Abih bang met wa ayŏng adơi ƀuôn sang khăp hiêng hăng tơlơi mơdah, mơnit anai gơmơi mơđung biă kơ tơlơi yet lĕ ruă ruê kơ lŏn čar tač rơngiao hăng tơlơi ruă ruê ƀing mơnuih đuaĭ jưh anih čar Mi. Anŭn anai ta ƀuh laih, dŭm thŭn anai laih kơ dŏ čar Mi, yua kơ pă kơ tơlơi čar Mi lĕ ñu hmâo tơlơi rŭng lu bruă amăng tơlơi bruă mă, laih dơ̆ng amăng tơlơi sĭ mơnia mŭt nao rai čar dih čar anai. Anŭn anai truh tổng thống Donald Trump anai lĕ, chiến lược kơ ñu mă bruă anai lĕ ƀu djơ̆ phrâo anai ôh, ñu kiăng trục xuất hĭ mơnuih nhập cư bất hợp pháp mơ̆ng hlâo adih ôh. Yơh kơ tơlơi anai. Anŭn anai truh anai ta ƀuh hiư̆m pă, anŭn blung hlâo gơmơi ră ruai, ră ruai biă kơ tơlơi anai, gơmơi bơni abih bang met wa, met wa khŏm tuan, ƀuôn sang anih ta jĕ sem lăng kơ tơlơi Jrai New Free anai, ruă ruê kơ tơlơi mơthưr kơ ană ƀuôn sang Dega ta hiư̆m pă kơ tơlơi hơdră kơnuk kơna čar Mi, laih dơ̆ng hiư̆m ƀơi ƀing dŏ jưh anih čar Mi, ƀing ƀu hmâo hră mơar ôh, laih dơ̆ng kơ tơlơi puih ƀơ̆ng hăng tơlơi sĭ mơnia anai dih hiư̆m pă lĕ. Laih dơ̆ng kơ tơlơi mơnuih dŏ mơ̆n đa 10 thŭn, đa 20 thŭn laih, đa 30 thŭn laih, đa hmâo ană ƀiă, ană čô čĕ ƀrơ̆n laih, hiư̆m pă ñu krah hơdră kiăng hmâo keh lơkal, Yuan pia xử lý vì tình huống kơ tơlơi chính quyền anai, tổng thống Donald Trump anai. Anŭn anai hrơi anai ta ƀuh mơ̆ kơ abih bang gah anih Đông Nam Á hmâo kơ tơlơi mlam kơnh, prăp met kơ hrơi Noel, prăp met kơ hrơi drông Khua Yang Yêsu trŭn ala. Anŭn tơlơi tŭm klŭm met wa ayŏng adơi ƀuôn sang ah, kơ biă mă mơguah anai gơmơi mơđung tơlơi yet lĕ samơ̆ kâo khăp pap abih bang ih. Gơmơi dŏ anih anai kơ tơlơi lu mơ̆ kơ tơlơi gun tăk, kơ tơlơi đuaĭ hyu ƀôdah kơ tơlơi prăp met kơ sang anŏ, ƀôdah đuaĭ hyu pơdih lăn dih anŭn anai, kơ tơlơi prăp met kơ tlam Noel anai. Jing anai lĕ jing lơ 24 laih. Tŏ mlam anai, rĭm čô kơ anih kwar Đông Nam Á anai lĕ jing tŭ čang hmang kơ Yêsu trŭn ala. Pơ kơ čar Mi ñu tŏ mơ̆ng mlam gih lĕ ñu. Ta anai jing mơguah lĕ ñu mlam. Ñu hrơi lăp pơta anai lĕ hrơi anai ñu hrơi gih. Jing lơ 25 pơta lĕ jing 24 tơ ñu. Anŭn tơlơi ruă ruê kơ tơlơi hmâo gơmơi kiăng kơčưm biă kơ tơlơi yet lĕ mơnuih ƀuôn sang đuaĭ jưh anih čar Mi. Akŏ ñu čih anai chính quyền Donald Trump và kế hoạch huy động quân đội trục xuất di dân. Anai trục xuất anai hiư̆m pă ñu brơi ƀing sơdai hrăm hră laih, đa ñu tơlơi hmâo nhận quốc tịch Mỹ, tơkeng pơ Mi nhận quốc tịch Mỹ hiư̆m ñu xử lý vì tình huống anai. Hơdră tổng thống Donald Trump mă bruă. Anŭn brơi ană ƀuôn sang Dega ta lăng hăng tơlơi ta ƀuh klă. Kơ tổng thống Donald Trump anai ñu mă bruă hăng tơlơi găl, ƀôdah hăng ñu kiăng prai mơnuih mơ̆n, anŭn lu mơnuih lĕ tổng thống Trump ñu ƀu hiam ôh. Yua Trump anai yơh, đa pơkiaŏ đuaĭ čar dih, đa pơtlaih sang anŏ, đa pơtlaih ană ƀiă, đa pơtlaih ung mô̆, yua tổng thống Trump anai, ngă mơsĕ anai. Anŭn hlâo kơ gơmơi ruă ruê, gơmơi bơni abih bang brơi ih lăng, gơmơi mă mơ̆ng đài VOA hăng tơlơi yet lĕ biă, brơi ană ƀuôn sang sem lăng pơñen kơ tơlơi ñu yap kơ hiăp Yuan iâu chiến lược tổng thống Donald Trump ứng xử người dân kơ người Mỹ và các nước khác láng giềng. Anŭn mơ̆ng anai gơmơi bơni ih sem lăng met wa, lăng biă kơ tơlơi anai. Biết vấn đề tồi tệ nhất của nước Mỹ là nhập cư bất hợp pháp. Chúng ta sẽ có một chiến dịch trục xuất quy mô nhất trong lịch sử. Tôi không tự hào gì khi nói điều này, nhưng đây là một quyết định khó khăn. Kể từ khi giành chiến thắng trong cuộc bầu cử, Trump đã chia sẻ một bài đăng trên mạng xã hội nói rằng ông sẽ ban bố tình trạng khẩn cấp quốc gia và triển khai binh lính Hoa Kỳ hỗ trợ chiến dịch trục xuất. Giáo sư luật Joseph Nunn của Đại học New York nói, cách mà quân đội Hoa Kỳ có thể được sử dụng để thực hiện lời hứa trục xuất hàng loạt này vẫn chưa rõ ràng. It really depends on what exactly. Nó hoàn toàn phụ thuộc vào chính xác những gì Tổng thống đang cân nhắc về cách ông ấy muốn sử dụng quân đội. Liệu ông ấy muốn quân đội trực tiếp tham gia thực thi pháp luật hay hỗ trợ gián tiếp cho hoạt động trục xuất của liên bang? Support to a federal deportation operation. Tom Homan. Yua anŭn ta ƀuh kơ tơlơi mơnuih ƀing arăng pơtlaih čun kơ bruă kơ tơlơi tổng thống Donald Trump ñu ngă yua hiư̆m pă ñu kiăng yua quân đội anai. Laih dơ̆ng cấp tiểu bang, hiư̆m ƀơi kơ tơlơi ñu ruă ruê kiăng mă kiaŏ tui hăng pơgô̆ ană ƀuôn sang tăm hă ƀôdah mă bruă kiaŏ tui hăng tơlơi phiăn nước Mỹ. Yua anŭn ană ƀuôn sang anai lĕ jing ƀu mơnuih tui duah sem tơlơi keh kal arăng ka ñu ka ƀu thâo klă ôh, tổng thống Donald Trump ñu pơhiăp. Laih dơ̆ng hiư̆m ƀơi ñu xử lý vì tình huống anai, các tiểu bang. Tơdah ñu yap mă mơnuih kơnơ̆ng ƀing mơnuih ñu yap ƀing mơnuih mă bruă sư yơh truh kơ tơlơi čar tiểu bang anai, tiểu bang sa, tiểu bang dua mơ̆ tui ñu ƀu yap ôh. Ƀuh ñu yua quân đội. Quân đội anŭn kah ñu trục xuất lĕ, ñu trục xuất lĕ jing hmâo tài chính kơ tơlơi teh đĭ anai. Anŭn tŏ anai, jing quân đội ñu prŏng čih čang. Yua dah ñu trục xuất lĕ ñu mơnuih ƀu djơ̆ rơtuh čô, 200 čô, hàng nghìn người tăm yơh, kơ dah hàng rơbâo, rơbăn čô tăm yơh, kiăng trục xuất. Trục xuất anai lĕ kiăng tui mơ̆ng ƀơi ñu tơbiă, ăt tơbiă lĕ anŭn mơ̆n, kơ biă lĕ. Laih anŭn hmâo ƀing quân đội kiăng krê, huĭ tơlơi tơnap tap tơkrah lĕ. Anŭn ƀă, tui hăng mơi phân tích mơsĕ anŭn, ih sem lăng tơ tơlơi yit lĕ anai. Người phụ trách vấn đề biên giới của chính quyền mới cũng lên kế hoạch cho một cách tiếp cận quyết liệt hơn, tập trung vào những chiến dịch trục xuất, tăng cường vai trò của quân đội. Tôi sẽ tiến hành một chiến dịch trục xuất quy mô lớn và chúng tôi sẽ cố gắng tìm ra hơn 300.000 trẻ em đã được chính quyền này thả ra. Homan trích dẫn một báo cáo của Bộ An ninh Nội địa cho thấy hơn 32.000 trẻ em không có người đi cùng, không ra trình diện trước tòa đúng hạn, trong khi hơn 290.000 trẻ không nhận được thông báo. Các chuyên gia nhập cư cho rằng điều này không nhất thiết có nghĩa là chính quyền mất dấu những đứa trẻ này. Một số vẫn còn đang sống tại địa chỉ đăng ký. Trục xuất hàng loạt không phải là lựa chọn duy nhất. Thay vào đó, Quốc hội có thể tạo ra lối đi mới để có được tình trạng hợp pháp vĩnh viễn, cho phép nhiều người đang sống ở đây nộp đơn, kiểm tra lý lịch, trả tiền và sắp xếp hồ sơ của mình. Ủy ban Tư pháp Thượng viện mới đây đã thảo luận về những thách thức của việc trục xuất hàng loạt. Đảng Dân Chủ nói nó có thể tổn hại nền kinh tế. Thực tế là ngày nay có hàng triệu người nhập cư không có giấy tờ hợp lệ đang sống ở Hoa Kỳ, đang làm việc trong các ngành công nghiệp quan trọng đối với toàn bộ nền kinh tế của chúng ta. Còn phía Cộng hòa nhấn mạnh yếu tố pháp quyền. Chúng tôi sẽ tuân theo lệnh trục xuất của tòa di trú và xin nhắc lại là chúng tôi sẽ không chấp nhận tình trạng vô pháp vô thiên và tội phạm ở Hoa Kỳ như một điều bình thường mới. Ih ƀuh yơh kơ tơlơi ruă ruê dua kual anai lĕ, dua pô đảng, đảng Dân Chủ, đảng Cộng hòa. Đảng Dân Chủ lĕ kơ ñu lĕ ñu abih bang bruă hăng tơlơi kiăng hmâo hră mơar, laih dơ̆ng kơ tơlơi khŏm đăng ký lĕ hră mơar kah hmâo djăp hră mơar ri dŏ ƀơi anih lŏn čar Mi. Ƀơi kơ tal dua dơ̆ng kơ đảng Cộng hòa, kơ tơlơi ñu ruă ruê hiư̆m pă. Ñu lĕ kơ abih bang bruă khŏm trục xuất kiaŏ tui kơ mô, ƀu kiaŏ tui hăng tơlơi phiăn. Ƀu, sở di trú, kơ tơlơi kiaŏ krê čar khŏm biă lĕ, trục xuất dơ̆ng. Pô dah yua mơ̆ trục xuất lĕ, yua dah mơ̆ng lu mta tơlơi soh sat, đa ia drao, đa lu mta, kơ tơlơi hmâo tơlơi prung čar Mi. Anŭn ñu lĕ, ñu anŭn dua gah čar sa, dua čar anai lĕ ta ƀuh ñu ngược chiều abih, ha sa kiăng tŭ jum glaĭ, đảng Dân Chủ kiăng tŭ jum, hmâo hră mơar djăp, ri dŏ glaĭ čar Mi. Ƀơi ha sa lĕ ƀu kiăng ôh, yua dah ƀing ñu anai yơh, dŏ prai mơnơ̆ng mơnuă laih lu mta kơ tơlơi soh sat ƀơi lŏn čar Mi, ƀu thâo đĭ piar ôh, laih prung čar Mi anai ñu lĕ. Kơ đảng Cộng hòa, Cộng hòa ñu phát biểu mơsĕ anŭn. Anŭn mơi brơi sem lăng biă dơ̆ng kơ tơlơi lĕ anai. Luật liên bang hạn chế sự tham gia của quân đội vào việc thực thi luật dân sự mà không có sự chấp thuận của Quốc hội, nhưng các quyền lực không khẩn cấp sẽ cho phép Tổng thống triển khai quân đội để hỗ trợ hậu cần. Một số chuyên gia cho rằng binh lính thiếu sự huấn luyện để thực thi luật nhập cư. Every service member who Những quân nhân bị điều động cho chiến dịch trục xuất quy mô lớn này đều sẽ phải thực hiện nhiệm vụ bảo an mà họ không mấy quen thuộc. Fulfilling their ordinary national security role. Bang Texas đang cung cấp cho chính quyền sắp tới của Trump hơn 550 hecta để xây dựng một cơ sở xử lý và giam giữ, theo những gì ủy viên đất đai của bang cho biết. Đây là vụ trục xuất tội phạm bạo lực lớn nhất trong lịch sử quốc gia chúng ta. Anai lŏ ngă mơga laih dơ̆ng, kiăng kiăng krê mơnuih ƀing tơlơi soh sat ƀing mơnuih brưh mơhiăh. Kiăng ngă tơm anŏ anŭn gah anih anai lĕ anih tiểu bang Texas. Anŭn tơlơi anai lĕ ta ƀuh mĕt wa, rĭm čar, rĭm anih ră anai lĕ hmâo tơlơi rơngot mơ̆, kơ tơlơi rŭng răng mơ̆ng tổng thống Donald Trump ñu mă bruă hăng tơlơi gih găl kiăng krê lŏn čar kơ ñu pô. Yua čar Mi lĕ ƀu djơ̆ phrâo anai ôh, ră nhập cư lu, tơdah ƀu hmâo ôh tổng thống Donald Trump anai lĕ đĭ, laih dơ̆ng đảng Cộng hòa lĕ, đảng Dân Chủ đĭ nanao nanao lĕ sĭt nik čar Mi lĕ ñu hmâo tơlơi rŭng. Rŭng laih dơ̆ng prai phung mơnuih, ană ƀôn sang phŭn kơ ñu pô, laih dơ̆ng ƀu hmâo ană ƀôn sang phŭn ñu pô lĕ ƀu hmâo bruă mă ôh. Laih dơ̆ng ƀu lŏn čar mơnuih mơkăn nhập cư sơ sat đôč hmâo bruă mă. Laih dơ̆ng ngăn, laih đing đĭ mơ̆ kơ tơlơi kông ngăn mơnuih ană ƀôn sang. Laih tuh jia lu mơ̆ kơ đảng Dân Chủ. Ƀơi tổng thống Donald Trump anai hiư̆m pă ñu, tui hăng ta ƀuh anŭn mơi, Pơƀut tơlơi pơhiăp kơ ană ƀôn sang Dega ta mơ̆ kơ tơlơi dŏ pơ Mi lĕ, ñu lĕ tổng thống đảng Cộng hòa yơh mơak kơ tơlơi mă bruă hmâo mơ̆. Laih dơ̆ng, dah ia tuh ia sang, ƀôdah nao blơi mơnơ̆ng mơnuă ñu nua ñu trŭn, ƀu hmâo đĭ ôh. Laih dơ̆ng tơlơi mă bruă ñu đĭ mơ̆ ngăn ñu. Tui kơ mơi pô lĕ, mơi tŏng kŏt tơlơi pơhiăp lĕ jing ta ƀuh anŭn đảng Cộng hòa ñu jing thâo khăp kơ mơnuih ƀôn sang ta ñu pô. Anŭn lu ayŏng adơi ƀôn sang ta ñu, hiư̆m pă lĕ ƀing đuaĭ lĕ. Tui mơnuih ƀôn sang Dega ta lĕ. Anŭn ñu pha ria hăng nhập cư bất hợp pháp hăng mơnuih ană ƀôn sang Dega ta tị nạn, laih dơ̆ng arăng nao lian chính phủ hăng Hoa Kỳ chấp thuận anŭn ñu pha ria. Pơ ƀing mơnuih nhập cư bất hợp pháp lĕ ñu đuaĭ lian glai, ƀing Mexico, lu čar Trung Quốc, đa kah anih Trung Đông, mơ̆ng anŭn wơ̆t Việt Nam, đuaĭ ƀu hmâo hră mơar ôh. Ƀu yơh, ƀu djơ̆ tị nạn tơ ñu, kơnơ̆ng đuaĭ lánh nạn. Nao truh čar Mi lĕ, jing ƀing ñu lánh nạn ở nước Mỹ. Ƀing ñu yơh ƀu hmâo hră mơar ôh, čar Mi anŭn lĕ ƀu hmâo quốc hội chấp thuận tơ ñu lĕ ƀing ñu có thể trục xuất kiaŏ tui hăng kơ diện tổng thống Donald Trump ñu hmâo mă bruă ñu iâu trục xuất người dân di cư tại nước Mỹ. Anŭn ƀing ñu. Pơ ƀing hmâo hră mơar lĕ, khă dah ñu đuaĭ mơ̆ng diện hộ tơ mơ̆, ñu hmâo hră mơar kơ tơlơi chính phủ chấp thuận, kơ tơlơi anŭn ñu hmâo păt lĕ ôh. Anŭn mơ̆n ƀă ah Jrai New Free, bơni ayŏng adơi pô plơi pla khăp ƀing sem lăng, mơ̆ng mơnit mông tơ̆ng mơ̆ng rŭng đĭ, kơ tơlơi Jrai New Free anai krăp tơlơi mông. Tơdah ih ƀing ih hmư̆ kơ mơi ră tơlơi, tŭm nŭm ôh, rơkâo tơ ih bình luận tơgŭ, lĕ kah pha pơlŭm mơnuih thâo, kơ tơlơi ră ruai anai. Bơni ƀôn sang khăp ƀing.